Good Friday alamthe ili to malom so chitanam sana tangte aprangsi kopi posi Good Friday kopi pudama bang Sopo thak malom so chitanam sana pi posi Good Friday kopi pudama pulo tangte holiday posi ki pulo mate kangchirani posi pudam lo na pen ke bang soarni ke Jisu Christ pirthe amonit doana pap aphan Calvary cross athak nangthi bang soarni aphan si Good Friday puki pudam mentuar ni si Jisu ki thi vek ma pu adet ni phai kejok pona ve seta me Bible scholar tumpen ke than pon lake bhomtar ni tahai pusi alang ni tumpen ingcha pon pen than pon lo lake halabang so hut lake umasi governor kichuma polo dangte pilat po alang li governor kichu edi koratrok pen edi thomke pratrok an alang li governor kichu mate first century hut se alang li governor chulo lake roman Rome akhetu jakong ki thet pikahut la pen di Jisu Christ aphan ne ding nang pon lo sai pon lo tangte Jisu Christ koson abang arpung akisung ki phu alam itum chethanam sena olive anglong alang li risam ho tum pen alang li thithe prang aju olive anglong long alang li Arnam chardom lo ani alang li Arnam pop Arnam aphan alang li ardom lo apo aphan alang li lapuson si chinung ri lo pu nang hang tangte labang su har long ni dung pen pon da tha wantame ni ning hang kali nang hang ning le pe pleng na pusi luk ang ning ping kor hini ang ring su klike rehini lo than pon lo la pen ke alang li Arnam ardom pik pu phan ardom pik pen pot alang li kamatha kesung o keduk keduk Jisu me mela po ano alang li ang I ki banganta itum non munit tumang I son kalidasi vi ason si ang I abang arpum penang tet sinang klodop lo po an alang li kesung lo athai alang li pirthe ki bang munit apap aparman ki thi je phan ke pirthe amonit atum along munit son tho che parjan pen bamang ko aposi munit ason thot si dolo la pen munit abang arpum ason si ki en pen aposi alang li kamatha kesung oga du konglo kesung alang li chi vek nangji la kesung do anta mene chichak pinangji po alang chini pamem Jisu Christ along mati Jisu along nikan ko ani Jisu perthelong ke do ora hot alang li phiki thun verba mitangte Jisu Christ mahume me akam ke claim on hot ka chini dun apen chini dun pet aba alang risang ho Judas Iscariot alang li phan tangka thomke pen jordalo mithuang ding ping koratroksi lo pen ding sun koratroksi pen thomke brai si a matha ram sena keton kelang atum alang li phan kang nek choi ki putot puson si tum hada por hit thegam longji ing nek po alang li phan ing thok po apen theng po chok po lo puso alang li phan ing chi nari bu si avai kang salam si aphualong kuplo aphulong pen avinang chon lo avinang le lo puson si aduk donang lo kiton kelang atum Jisu Christ aphan akiching kardep apen kiteng apho markang ding pi krepo ang ding su krepo lo de thot stam ni tan Jisu Christ adi Jisu aphan pilat along an ponsi are deng hodai dam lo la pen ke pilat hukum ki pi pen apot tonlang tu sipahi atum Jisu phan kejok ke theng adukang hoi ingnek choi lo apong ko anu ni areng hu sunang lo lapu a polo tangte ko
ko ana duk duji pen ke Jisu Christ aphan theng that sap that phelang li phan ha thubong kok anglong mate Golgotha alang li phan ha dak pon si alang li phan cross amethang pachi pon si alang li phan ha dak sak dam lo pen ke sak jia phan pura ingchin akithe pen alang li phan ari hong pen sak lo pen akeng along stameng chin pen sak lo la pen ke arep long stame chier pen tok si long stame hor kit hor lang li phan tung lo pa jun lo na po ana duk alang li phan aduk ing hoi lo ko an keduk an kesung ko an kejok na itu Thengparpan pini laki nangli le pen ni Thengparpan nangli pen ni ajoine lo risk ki la ka jong jong ali bang so vi lo ngador so pe bang so vi pen itum phane nam dal lo na jo itum aphan alang ni sumar ipin chong lo Arnam sumar ipin chong lo jong si nangli pen deli ili pap doan li tum Arnam ang nu chisikar lo le putante la pen Jisu Christ ne pabadular ne ki thinang jadin pen Jisu Christ nang thi pilo pu ili tum kroi la pen bisas lo pulotante itum ke Arnam ahem tun along si itum dudun lo la pen ke Jisu Christ avi pen a job Arnam la ke itum apulo la pen ke alang li along ili tum kang hon akachirap itum dudun lo abang Sopo si ili tum Arnam han ki kroya radatu korte litangte chikle injir pu itum kachang po athak itum ke kelang me pik abolon du pik ahem tu nalong si ili tum dudun lo la pen ke pini itum aphan ili tum la ke Arnam asupi la pen asupu ason si phat ipin chong lo la pen ke Jisu Christ avi ador kisu la ke ili tum aphan ang ton ilar etang lo ang Hebrew ang ding pikep ang ding suing koro hinilong kipu alang livi ibang pen chinglu tanglo pasiripu alang livi pen ajok iphan icham tanglo itum amethang duwana thak dam pen itum arkli dam thuthot nang nelo itum Thengparpan karkli patang tanglo Jisu Christ ado ka ve pirthe long muni de to aphan kertang te huni pason antame Jisu Christ ki chia hut ipitang lo kardoma hem along ki hin ape akar that ki hin ape last time chingsek dak lo apa ba pin abang se ki china posi pherelo pirthe tame ing tingkuk lo Bible along phanang than lo porpha aner lo chitim pen baji ke thom a pirthe ing tingkuk se muni tum thek long lo a phere du la pana apap ka ve bang si api tum Thengparpan ki chi pina posi pirthe tame lang dunai he ing tingkuk lo kardom hem ape da chingsek dak lo la pen ke e boy vet phanang chi pitang lo itum akechok che du an tam itum phan nang cham pilo alang livi kang chura vi pen alang livi ke ing churet itum le lang chinglu pulo putang te ibang ki ter son itum che thek long lo putang te lang chinglu lo putang te a chinglu pen mamat ibang ki klar itum che thek long po lason athak si Jisu Christ avi ing churet avi pen itum aphan icham pang chur tanglo la pen ke itum papi puadem pen kang chira muni da tum pu itum phan pin chong tanglo kolosang ning pik isi aning su kora hinielo bonta Nonke nang le tum aphan akang churet pen thang dai ke vi pin pen la pen thang nang din mu ve pin pen Arnam anglo nang kivan Jisu amethang Sopo bang apom ki thi pen ajo
Arnam nang litum pen chupajir putulo itum aphan kang thir son ipin chong tanglo kang thir abang ipaplang tanglo alang li vipen alang li dor kiso vipen iphani champang thir tanglo Jisu Christ vipen itum aphan kireng achithe ipi tanglo Jisu Christ itum pha nang chipiat tanglo itum thi thule thot nang lalo itum aparman itum kithi nang jedem alang li nang thipi tanglo alang li kithi laki itum phan adeka to ka be pirthe amonit atum kai pen kai kijun epin achithe kelongji aphan lo wantame itum ki claim nang chitola ki claim nang ji laki alang li phan ki kroi la pen kideng Jisu Christ an oh karnam pu ki kroi pen kideng la hello itum phan la pen ke alang hello ni Arnam lo pu ki kroi pen kideng la hello pinili tum ki claim nang ji bang ke Johan ang ding pitrok ang ding su likep alo nili nang porhela pipan ni pu aning ki hang ke la hello Sopo aphan ke thek long la pen ki kroi tum an ki jun e chi thil long nang ji la pen mu ki jut arni nil hela tum aphan pareng si pathor ji Jisu Christ phan kroi la pen ke deng tum an kai pen kai ki jun e chi thil long ji la pen mu na long la puson si ngai to lo bangso cross ni phan ke ador sunai lo papi apharma nangthi apo bangso cross pirthe amonit atum lang rem la pen lang salet pi sitame nili phan nili ning padok ne or la hello Arnam in churet amonit alang li sining utikang si ni pharman adular nili ithinang ni dollar ha Thengparpan athak kalbariang dong Thengparpan nang chipidam lo lang Sopo si bangso cross near back si ot thipji ne thithe tik la pen reng tik an bangso cross aphan u epin si ne ot thipo mu warni si kijutarni ne dor so vaika ne chikublong chi aphan tangte nangli la bangso Jisu aphan pen deng loma kachithana putha abang putin aphan Arnam ihirchime papina amen